Nigo bayane kirebuna nigo egesaku kyo Mkisii keregire ase kolinde bataite guturbania okoigwana hagati y'omurai w'ense Dr. William Ruto nabo egesaku kyo Mkisii kolinde nigo baganire obotuki gokorekana nabo igo konyora oboene bw'eng'ana eyo ase barire koerera oboene gochia ase omurai w'ense erinde gotinya oborai bwaye Angelina noane nchero muswati oliabwatitwe nkogerere twatwara ebirengerina it was witch hunt kiaro no muswati ujete Mombasa wakolegasi yae abaskali bakamubwati ko Nairobi bakamubwati mpaka ali mate sango kolegas muswati olita te visita se chinjere chinde chons na mbaibere muskenare konyole CEO ya Bomas of Kenya tumede na Bomas of Kenya mbanyora 36 billion kurua se serikali ya Turkey project yeneche ansebwango iga so asinge njoko ligeli wakarano Moscow tiabe suspended for 12 months suspension asama ngana ujoko robotuki nga kerengo kichi nga kinkenya kobekwaro so garwa dana 12 months they are being very specific no mumuroye genta kolete no kole bichiko okogole mejio ye hotel nekine kwera bako mubuni igontoroje na okorega gwansire kobororo monase community Gusii and that's why tuachiresko watebana baska baito barito arire chikura mpaka tukanyoroborai tukarosie serikali nduma edeno maana namba involved that's why karago chagoicha no mwewe chief wipakwana teto antwe karansenere so that tomotebia so maana bole a problem muske William Ruto make and I want to be very specific ekera so asoborai kanganera na chitalige kiabusaru sia bantu balikonya bawo kolega asiororo arena banda bamba kote regime elien so bono wansa kosegesa elinde serikali yetu arobo kwerende some instability yani serikali erole kanene serikali yetelingia kiara kangagara arusia bantu bango kororo balibons pia banene na baliba kororo kanango support bango the former regime so no bansire ko segeso bobo ko sikobeke sumo asega die serikali yero bono ina mistake number 1 ena botoja kwa motaiboigo kia na bwe kororeka na babwate bitinebi bata to make sure na president ya kororeka na kwa ban popular monase community itaso Mkisii